Jakob ih cakuat bung 1nak. Pathian le Bawipa Jesuh Khrih ih siahhlawh kei Jakob in a ṭhekdarhmi hrin 12 hnenah cibai ka lo buk. Ka u le ka nau tla, thlemnak a phunphun nan ton tikah lungawinak hlir ah ruat uh. Nan rinnak hniksaknak in thinsaunak a hring ti thei uh. Asinain zianghman tlasam loin famkim le mi tlamtling nan si theinak dingah thinsaunak cun famkim tein a hna ṭuan seh. Nan lakih mi zokhal in fimnak a tlasam asile mi hmuahhmuah hnenah nautat lo le siang zet ih a pe ṭheutu Pathian hnenah dil seh. Cule anih cu pek in a um ding a si. Sikhalsehla rinhmai loin rinnak in dil seh. Ziangahtile rinhmaitu cu thli ih hranmi le thenmi tifinriat tisuar vek a si. Ziangahtile cutivekmi cun Bawipa hnen ihsin thil zianghman ngah dingin ruat aw hlah seh. Thinlung pahnih a neitu cu a lamzin kipah a hmun dah lo. Mi nauta unau cu cawisan a sinak ah a lungawi seh. Asinain milianpa cu thlakniam a si tikah a lungawi seh. Ziangahtile anih cu hrampi par bangin a ziamral ding a si. Ziangahtile ni cu ling zetin a suak hlohli lo. Asinain hrampi cu a vuaiter ih a par tla a ṭil. Cule a pianmawizia cu a hloral. Cutivekin milian khal a lamzin ah a ziamral ding a si. Thlemnak a tuar theitu cu hualvan ṭha a si. Ziangahtile fiah a si tikah Bawipa in amah a duhdawttu pawl hnen ih a tiammi nunnak lallukhum cu a co ding a si. Zokhal thlem ih a um tikah Pathian in i thlem ti hlah seh. Ziangahtile Pathian cu sual ih thlem theih a si lo. Amah khal in zohman a thlem lo. Mikip mai cakhiarnak ih hruai hloh le lem ih an um tikah thlem an si sawn ṭheu a si. Cuticun cakhiarnak cun fa a von tikah sual a hring. Cun sual cu a hung pitlin tikah thihnak a hring. Ka duhdawtmi u le nau tla, bum in um hlah uh. Thilpek ṭha le thilpek famkim pohpoh cu tlunlam ihsin a si ih tleu pawl ih Pa hnen ihsin a ra. Amah ahcun danglamnak le a ṭhawn theimi hlimthla a um lo. A sersiammi lakih rah hmaisa bik vek kan si theinak dingah anih cun amai duhzawng in thutak thu in in hring. Cuih ruangah ka duhdawtmi u le nau tla, zokhal ngaithlaknak lamah khulrang seh, ṭong lamah cun khulfung sehla, thinheng lam khalah khulfung seh. Ziangahtile minung thinhengnak cun Pathian dingfelnak a hring dah lo. Cuih ruangah borhhlawhnak hmuahhmuah le sualralnak ih a khat liammi cu hlip thla uhla, tuhmi thu nan nunnak a lo rundam theitu kha hnuaidornak thawn rak pom uh. Nanmahte bum aw in a ngaitu men va si hlah uh, a thluntu va si uh. Ziangahtile zokhal thu a ngaitu sisi in tuahtu a si lo ahcun amai pianpi hmel thlalang ih zo rerotu vek men a si. Ziangahtile cupa cu a zo aw ih a feh liam. Cun hmakhatte ah ziangvek minung a si ti a theihhngilh hlohli. Asinain zokhal zalennak daan famkim cu zo in cumi ih a um peh vivotu cu thungaitu, thuhngilh hmang si loin a tuah taktaktu a si sawn ruangah cupa cu a tuahmi ah malsawm in a um ding a si. Nan lakih mi zokhal sakhuami ah a ruat aw ih amai lei hman kil ṭha loin amai thinlung a bum sawn a si ahcun cupa ih sakhuatnak cu zianghman lo men a si. Sakhua thianghlim, Pathian le Pa ih hmai ih borhhlawh lo cu hihi a si: nuhmei le panei lo pawl an harsat caan ih veh le khawvel ihsin borhhlawh kai lo ih kilkhawi awk hi. Bung 2nak. Ka u le nau tla, a sunglawimi kan Bawipa Khrih rinnak thu ah minung hmaisong hlah uh. Ziangahtile nan khawmawknak ah mi pakhat suizung hrukhruk in hnipuan ṭha zet thawn ra lut sehla, cun misiaṭha khal hnipuan saṭepṭi thawn ra lut ve sehla. Cutikah hnipuan mawi a hruktu cu nan upat ih a hnenah, "Nang cu hi hmun ṭha ah hin ra to aw," nan ti. Cun misiaṭha hnenah cun, "Nang cu khitawk ah va ding aw, asilole ka kepaldam hnuai ah to aw," nan ti a si ahcun, nanmah ah thleidannak nei in ruahnak sual nei misoiseltu ah nan cang lo ding maw? Ka duhdawtmi u le nau tla, ngai hnik uh. Pathian in hi leitlun ih misiaṭha pawl cu rinnak ah lian dingin le amah a duhdawtu pawl hnen ih a tiamkammi uknak ram co dingah a hril lo maw si? Asinain nannih cun misiaṭha cu nan nautat. Milian pawl cun an lo dekcok ih rorelnak tokham hmaiah an lo hnuk ṭheu a si lo maw? Kawh nan sinak hmin sunglawi an thangsiat a si lo maw? Nangmah na duhdawt awk vekin na innhnen duhdaw aw timi Ca Thianghlim vekin laldan nan thlun asile nan ti ṭha a si. Asinain mi thleidan nan neih ahcun sual nan tuah a si. Cun daan in bawhsiatu nan si ti a lo langter. Ziangahtile zokhal daan pumpi in a thlun ding nain pakhatte a tuah ṭhelhtu cu a zate parah a sual a si. Ziangahtile uire hlah a titu cun lai that hlah ti thotho a si. Tuah, nang cu na uire lo, asinain lai na that a si ahcun daan pahbaltu ah na cang a si. Zalennak daan ih thuṭhen a si dingmi pawl vekin cutin ṭong uhla cutin tuah uh. Ziangahtile lainatnak a nei lotu cun lainatnak tel lo thuṭhennak a tong ding. Cun lainatnak cu thuṭhennak parah a lung a awi. Ka u le ka nau tla, mi pakhat in rinnak ka nei ti khal sehla, tuahnak a neih lo ahcun ziang a ṭhahnem? Cuvek rinnak cun amah a rundam thei ding maw? Lawng fangkheh in unaupa asilole unaunu cu um in nitin rawl tlasam sehla, cun nan lakih mi pakhat in a hnenah, "Hnangam tein feh uhla, hlum le puar in um uh," ti sehla, cuih taksa hrangih thil ṭul pawl nan pek si lo ahcun ziang a ṭhahnem? Cutivek thotho in rinnak khal tuahnak nei lo in amah lawng a um ahcun a thi a si. A si, mi pakhat in, "Nang in rinnak na nei ih kei in tuahnak ka nei. Na rinnak cu tuahnak tel lo in i hmuh awla kei in ka rinnak cu tuahnak in ka lo hmuh ding," a ti men ding. Pathian pakhat a um ti na zum, na ti ṭha, khawsia pawl khal in an zum ih an khur rero a si. Asinain maw misantlai lo pa, tuahnak tel lo rinnak cu a thi ti theih na duh maw? Kan pa Abraham kha biakṭheng parih a fapa Isak a hlan lai ah khan tuahnak in thiam a co a si lo maw? Rinnak cu a tuahnak thawn hna a ṭuan tlang ih tuahnak thawn rinnak cu famkimter a si ti na thei lo maw? Cuticun Abraham in Pathian a zum ih cucu a dingfelnak ah ruahsak a si, a titu Ca Thianghlim cu a famkim zo. Cun anih cu Pathian ih rual tiah kawh a si. Cuticun minung cu tuahnak in thiamcoter a si, rinnak lawngin a si lo, ti nan thei. Cuvek thotho in taksa zuar Rahab khal kha palai pawl cosang in zin dang ih a rak thlah lai ah khan tuahnak in thiam a co a si lo maw? Ziangahtile thlarau um lo taksa cu a thih bangin tuahnak tel lo rinnak cu a thi ve a si. Bung 3nak. Ka u le nau tla, thuṭhennak nasa sawn kan co ding ti thei in mi tampi cu zirhtu va si hlah uh, ziangahtile thil tampi ah kan zate in thil kan ti sual ṭheu a si. Zokhal ṭongkam ah a ti sual lo a si ahcun, cupa cu mi famkim, a taksa pumpi khal kaihrem theitu a si. Ngaihnik, kan thu in awih theinak dingah rangka ah kakharh kan barh. Cuticun an taksa pum cu kan her ṭheu. Lawng pawl khal khi zohhnik uh, an tum zet. Thli nasa zet ih hran in an um nain a herhtu ih duhnak kipah a hernak fate thawn an herh ṭheu. Cuvek thotho in lei khal hi taksa ṭhen fatakte a si ih nasa zet in a uang aw ṭheu. Meisa fatakte in thil tumpi a kang thei zia hi zohhnik. Cun lei cu meisa a si, diklonak khawvel a si. Cuvekin lei cu kan taksa ṭhen pawl lakih tel a si. Taksa pum in a ti borhbah ih pianphung khuasak dan cu a nawk alh ṭheu. Cun amah cu hell meisa parah ret in a um. Ziangahtile ramsa phunkim le vate le rul le tifinriat ih thil phunkim tla cu khawi ngam theih an si ih minung ih khawi ngam in an um. Asinain lei cu zohman in an khawi ngam thei lo. Lei cu uk theih lo ih sual, thihnak tur thawi khat a si. Cumi thawn Pathian Pa rori hman kan thangṭhat. Cun cumi thawn Pathian bangpi ih sersiammi minung pawl kan camsia. Cuih kaa thotho ihsin malsawmnak le camsiatnak a suak. Ka u le nau tla, hi thil pawl hi cutivek si ding a si lo. Cerhti pakhat in hmun khat ah tithlum le tikha a suah dah maw si? Ka u le nau tla, theikung in olive rah a rah thei maw si? Sabit hri in teh thei a rah dah maw si? Cuvek thotho in ziang cirhti hman in ti al le ti thiang a suah kop thei lo. Nan lakah mifim le theihnak nei zo a um? Cupa cun a hnaṭuan pawl cu fimnak ih hnuaidarnak thawn a tuahmi an sizia a umtlan dan ṭha in langter seh. Sihmanhsehla nan thinlung sungah a khami iksiknak le elteinak nan neih asile thutak dodal in porh aw hlah uhla thuphan per fawn hlah uh. Hi fimnak cu tlunlam ihsin rung a si lo, leitlun thil, tisa thil le ramhuai thil a si sawn. Ziangahtile iksiknak le elteinak a umnak hmunah buainak le sual tuahnak phunkim a um ṭheu. Asinain tlunlam ihsi rung fimnak cu a hmaisa bik ah a thianghlim. Cuih hnuah remnak duhtu, zaidam, lem ol, lainatnak le rah ṭha ih khat, thleidannak nei lo le depdetnak nei lo a si. Cun dingfelnak ih rah cu remnak a tuahtu pawl ih remnak thawn tuh in a um. Bung 4nak. Nan lak ih do awknak le sual awknak pawl hi khuitawk in an ra? Nan taksa ṭhen pawl ih do aw ṭheu nan cak hiarnak pawl ihsin an si lo maw? Nan cak hiar ih nan nei si lo, lai nan that ih neih nan duh nain nan ngah thei fawn lo. Nan sual aw ih nan do aw, asinain nan nei cuang lo, ziangahtile nan dil lo. Nan dil ih nan ngah lo, nan cak hiarnak ih hmanral nan tum ruangah nan dil dik lo a si. Nannih uire pa le uire nu pawl tla, khawvel thawi rualpi ṭhat awk hi Pathian thawi ral awk a si ti nan thei lo maw si? Cuih ruangah zokhal khawvel ih rualpi si a duhtu cu Pathian ih ral a si. Kan sung ih um thlarau cu thik ding khop in in duh, tiin Ca Thianghlim in a lak men in a rak sim ah maw nan ruat? Sikhalsehla anih cun ngilneihnak tam sinsin in a pe. Cuih ruangah a si, anih in, Pathian in mi puarthau pawl a do, asinain hnuaidor pawl cu zaangfahnak a pe, a rak ti. Cuih ruangah Pathian hnenah tulut aw uh, khuasia lal cu do uhla a lo tlansan ding. Pathian cu naih uhla anih in a lo naih ve ding. Nannih misual pawl tla, nan kut faiter uh. Cun nannih thinlung pahnih nei pawl tla, nan thinlung thianghlimter uh. Harsa tuar in um uh, riahsia in um uhla ṭap uh. Nan hnihnak cu aihramnak ah cang sehla, nan lungawinak cu riahsiatnak ah cang seh. Bawipa ih mithmuh ah hnuaidor uhla, anih in a lo cawisang ding. U le nau tla, pakhat le pakhat relsia aw hlah uh. A unau a relsia ih a unau a soiseltu cun daan a relsia ih daan a soisel a si. Asinain daan na soisel a si ahcun daan thluntu si loin thuṭhentu sawn na si. Daan petu pakhat lawng a um, amah cu mi rundam thei le mi siatsuah thei a si. Nang midang a soiseltu cu zoso na si? Nannih tuihsun asilole thaisun ah cuih khuapi ah kan feh ding ih cutawkah kum 1 sung kan um ding. Cule sum kan tuah ding ih hlawknak kan ngah ding, a titu pawl tla, tuah ra hnik uh. Thaisun ah ziang a cang ding ti nan thei fawn lo. Nan nunnak cu ziang a si? Caan malte sung a lang ih a hloral salmi tikhu vekfang a si. Cuih ruangah Bawipa in rem a ti asile kan nung ding ih cumi khami kan tuah ding ti sawn ding nan si. Asinain tuah nan porhawknak ah nan lung a awi riangri. Cuvek lungawinak hmuahhmuah cu thil ṭha lo a si. Cuih ruangah thil ṭha tuah ding thei na cing ih a tuah lotu hrangah cun cucu thil sual a si. Bung 5nak. Tuah ra hnik uh, nannih milian pawl tla, nan parih a ra thleng dingmi nan harsatnak pawl ruangah ṭap uhla rak uh. Nan lennak pawl cu a siatral zo, nan hnipuan pawl cu sunhrul in an ei ṭheh zo. Nan sui le ngun pawl cu an tlap si thluh. Cu pawl ih tlap cu nan parah theihpitu an si ding ih nan taksa cu meisa bangin a ei ding. Ni neta hrangah rothil nan pengkhawm zo a si. Ngai hnik uh, hrokhrawl in nanmah ih ta nan tuhmi nan lo ih fang at hnaṭuantu pawl ih hlawhman cu a au. Cuih fang attu pawl ih a au aw cu ralkap pawl ih Bawipa ih hna ah a lut. Leitlun ah nuamcen in le thlahdah aw in nan rak nung, thah awknak ni bangin nan thinlung cu nan cawm. Mifel cu thiam lo nan coter ih nan that. Anih cun a lo dodal lo. Cuih ruangah u le nau tla, Bawipa a rat tiang thinsau in um uh. Ngai hnik uh, lo neitu cun ruah hmaisa le neta a ngah lai hlan lo leilung ih rah sunglawi cu a hngak ih cumi hrangah thinsaunak a nei. Nannih khal thinsau in um uh. Nan thinlung hngetter uh, ziangahtile Bawipa ih rat caan a nai zo a si. U le nau tla, thiam lo coter nan si lonak dingah pakhat le pakhat phun aw hlah uh. Zohhnik uh, thuṭhentu cu sangka hmaiah a ding zo a si. Ka u le nau tla, Bawipa ih hmin in thu a ra simtu profet pawl kha harsat tuarnak le tuar theinak thu ah zohṭhim dingah hmang uh. Zohhnik uh, a tuartu pawl cu mi lungawi ah kan ruat. Job ih tuar theinak thu nan thei zo ih Bawipa ih netnak khal nan hmu zo. Bawipa cu mi zaangfah thiam zet le zaangfah lainatnak nei a si zia kha. Asinain ka u le nau tla, van sal in siseh, lei sal in siseh, thukamnak dang pakhatkhat in siseh, thil ziang par hmanah siasam hlah uh. Cu hnakin a si cu a si, a si lo cu a si lo, siter uh. Cuti lo cun thiam lo coternak sungah nan tlu pang ding. Nan lakah harsatnak tuar an um maw? Thlacam seh. Lungawi an um maw? Saam hla sak seh. Nan lakah mina an um maw? Kawhhran upa pawl ko sehla annih in Bawipa ih hmin in anih cu hriakculh in a parah thlacam sak hai seh. Cun rinnak ih thlacamnak cun mina cu a rundam ding ih Bawipa in anih cu a kaitho ding a si. Cun sual tuahmi pawl a rak neih asile cu pawl cu ngaidam a si ding. Pakhat le pakhat nan palhnak pawl phuang aw ton uhla nan dam theinak dingah pakhat le pakhat thlacam sak aw uh. Miding felpa ih hmual neih teimak thlacamnak cun thil tampi a tuahsuak a si. Elijah kha kanmah vek sinak nei minung a rak si ih ruahsur lo dingin nasa zetin thla a rak cam. Cuticun kum 3 le thla 6 sung leitlun ah ruah a sur lo. Cun thla a cam sal, cule van in ruah a pe ih leilung in a rah a suah. U le nau tla, nan lakih mi pakhatkhat cu thutak ihsin a feh peng ih mi pakhat in cupa cu a kirter sal a si ahcun, a lamzin pennak ihsin misual a kirtertu cun nunnak cu thihnak ihsin a sansuak ding ih sualnak tam zet a khuhsak ding a si, ti thei seh.